Rwsyd, yr riwfodd, yr Hill yn ei chlirio hi mond cyn belled ag Gary Roberts. Roberts yn edrych am y dynion mawr yr ochr bellai! Gymryd! Henry Jones! Sydd wedi gwneud y tîm cartra ar y blaen! Ac efo 67 o funudau wedi chwarae ar ôl bod ar ei holi o 2 gol i ddim, mae Bangor ar y blaen! Bangor tair, yr Hill 2. Wel, sbia pwy mae ymgiro yn yr awyr. Ia, mwy na neb, Brwton. Mae Brwton yn sefyll o dan y bêl dipyn bach i fi. Mae'n groesiad gwych gan Gary unwaith eto. Roberts i mewn, edrycha. Dydy Henry Jones ddim yn dal iawn, ond mae'n neidio oddi wrth ysgwyd Brwton a penio i nôl a draws y golwr. Mae Brwton yn gwyno gadael wrthio ni gefn, ond na. Peniad campus yn ôl lle mae'n dod o, sydd i gornel y rhwyd. Malcolm, mi oedd hwnna'n gol y bysa chi wedi bod yn falch ohoni chi pan oeddech chi ar eich gorau. Gosod ti yn ôl ar draws, a dyna nunlla arall i di fynd. Na, mae'n dod y gornel